siiski inimeseks vahele tulustama. Vaega siis kulutama, kui teil on aega veegu, ehk siis kuskil päeva veega miski nõuma tõetunud. Kui aeg on tõetunud, kõik ei kella järgi alati tõgi läheb ma suud. Aile jääb kannatust vaid, aile ei näe armastust vaid, aile ei näe vaidastust vaid. Thank you.
teisel kitarril, nad on täna mõlemad esimesel kitarril tegelikult. Kitarril käid muuta!